АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. ХӀинца со ЦӀийведанахь ву. ХӀара суна хьалха волчо ша вовзуьйтур ву. Ахьа хьайн фамили ала, цӀе ала, хьайн ден цӀе ала, муьлхачу хенахь вина ву, муьлхачу юьртахь вина ву. Иштта болх дӀаболор бу аша. Со гой хьуна ЦӀийведанахь вина ву, дохо лепара, дохочу хенахь сан 8 шо хилла. ТӀаккха сан ден цӀе Юнус хилла. ТӀаккха иза бывший красногвардеец, красный партизан, цуьнан хӀинца вайга удостоверени ду Центральный комитето делла. ТӀаьхьа, тӀаккха председатель. Фамили, цӀе иштта, ден цӀе ала, фамили. Председатель оцу Центральный комитет хилла волчу Калинин подпись тӀехь ю, цо делла удостоверени. ТӀаккха сан ден цӀе Юнус хилла, фамили Мициев яра, цуьнан ден Мица хилла. ТӀаккха цул тӀаьхьа динца, сан цӀе, сан цӀе кхин яра сан юха, здравствуйте, йоккхуш йолу цӀе Дидига аьлла со. А бакъ йолу цӀе? Бакъ йолу цӀе, бакъ йолу цӀе. Сан бакъ йолу цӀе хьалха сан Шамил Мухьаммад хилла, но цхьаьнгге ца яккхийтина. Мегар ду, мегар ду. А хӀинца шо олуш массо по документам Дидига аьлла со. ХӀа, дика ду дона. ХӀинца кхидӀа дона хаттар хир ду. ХӀинца хьо дона, олу-кх вай, вай баккхийнаш дӀабохабалале, Ӏер-дахар догӀу шу дай буй, мичахь хилла уьш, мичахь Ӏаш хилла уьш? Дохалле хьалха, хӀинца вай юкъа-юкъа юкъа, иштта вара. Оцу тӀехь тхан массо а заман тхан дай хӀокху юьртахь баьхна бу, хӀокху юьртахь. ХӀокху ЦӀийведанахь баьхна бу? ЦӀийведанахь баьхна бу. ХӀинца хӀокху йолчу хьокха тӀехь баьхна бу уьш? ХӀара хьокха тӀехь, хӀара юй, хӀара меттехь, хӀокху тӀехь баьхна бу уьш? Баьхна бу. Баьхна бу. ХӀокху метта, хӀокху кертахь баьхна. Хьалха дӀа лаха вай маьждиг дац? Дара. Оцунна тӀехь хилла юьртан, хӀокху паччахь заман. ХӀетахь, хӀара хе йохош, цхьацца сехьа вогӀу, иштта сехьа, сехьа бевлла, иштта хӀокху кхуза. Тхан ден да кхуза хилла ву, да кхузахь хилла ву, тхо хӀара да лаьцна кхайкхалкхана ву цул тӀаьхьа. Иза вай до репрессированный до, харцонаш кхоьллина до, волчу хенахь, вай хьал 37-го года, а тхан дас после революции вай юьртахь, юьртда вахбина цо 90 шарахь. Первый хилла юьртда ву иза. Вай юьртахь дуьххьара школа цо яйтина ю. Дуьххьара вай юьртахь колхоз цо йиллийтина ю. Ди ду, ди, оцунна тӀе вуьрзур ву аша. Со хӀун ала гӀерта? ХӀинца хьан да, хьан дехой, ден йижарий, гергара нах дона, цӀераш яха дона, дагабогӀу хьуна? Ден йижарий белахь, ден йижарий белахь. Сайн ден йижарий, ден йижарий шиъ хилла, цуьнан цӀе яха дагадогӀу, сайн тайпана хьалхарчу цӀераш дагадогӀу. Ден йижарий цӀе хиллий хьан, ден йижарий? Ден йижарий хиллий? Ден йижарий хилла. Фамилия, цӀе хӀума а яккха, дагаяха. Тхан ден ваша Юсуп бохуш хилла. Цуьнан хӀинца тӀаьхье шорта ю. Ю. ТӀаккха лахха Ӏаш ву, хӀинца кхелхина жандар бохуш вара, иза массанхьа а вевзаш вара. ТӀаккха со Сайх-Хьаьжа бохуш вара, Ӏусф-Хьаьжа бохуш вара, и цара армехь висина Ӏусф-Хьаьжа бохург, цига ваханчу без вести висина виза. ТӀаккха хӀокху цӀахь Шамил-Хьаьжа вара, уьш дерриге кхелхина хӀума марша. Дела де, тӀаккха бура. ХӀо юхкахь варг иза, хӀокхуьнца Минки яра, кхоалгӀачу девешин. ТӀаккха йижарий, тхан ден йижарий цхьаъ Зезаг яра, важа Забиба яра. Уьш вай хаа, 100 шарал тӀехбевлла. Да, уьш боцуш бу. Дика ду дона, хӀинца хьалха, хӀинца шу дехачу, шу дай дехачу хене, хӀокхузахь дона, цхьацца йолу юьртахь Ӏийна а ца Ӏаш, тхо кӀотаршкахь Ӏаш хилла гондахьа, иштта шу дай шу Ӏийний дона? Ну, цхьаберш, да, бакъ иза, хӀара Юсуп воккхаверг, хӀара тхан да, хӀара ши кӀотарахь а ца Ӏийна, хӀара ши, хӀара Минки бохург дӀа дехьа ю, цхьа цӀе долу метта хьала, Элчан хьалаве. Эццахь Ӏийна иза воккхачу. Оцу Элчан хьалавоцу и меттиг юха цӀе яккха? ЦӀе дукха олуш яра меттиг, да, Элчан хьала воьду некъ бац? Ба, ба, ба. Эццахь яра, цӀе дукха олуш. Оцу некъаца йолу юрт юьйцу? Некъ, хьа, йиц, йиц. Я до, оцу Вирхоте церан, и цуьнан цӀе. Вирхоте тӀехьа хьала бу, шун ба, вахт ба, ба, ба. Некъал да. ХӀара хӀинца хилларг тӀера кӀотар яц? Я, я, я. Оцул тӀехваьлча направо сторона яц? Я, я, я. Оцул хьал цӀе дукха. ЦӀе дукха, эццахь Ӏийна. Эццахь Ӏийна. А шу дона кху дара ЦӀийведанара бахархо Ӏийна, Ӏийний? Да. Шайн кӀотар хӀума а йолуш? Цигахь шайн даьхни кхобуш. Даьхни кхобуш. Шайн аттон Ӏийна цигахь уьш. ХӀинца шуьнаш муьлш Ӏийна цигахь дона? Шуьнаш оцу цӀе дукъахь муьлш Ӏийна шуьнаш? Цигахь цуьнца Ӏийна, цигахь цуьнца дуккха а Ӏийна, иза, да, и Минки а Ӏийна, да, Вирхотера. Хьайнаг сан цӀе юй, коьртаниг цӀе я, иза фамили и хилча дона, дӀаязйо дика ду вайшинна дона. Ю, кара, цуьнца хьан, да, оцу Вирхотера Байгир бохуш Ӏийна, Кукуев, аккха Бедигов гӀар бохуш, уьш Ӏийна. ТӀаккха цул тӀаьхьа тхан ден вежарий, ден ден вежарий бара тхан. Букъ-Махьам боху, уьш Машлакхахь Ӏийна, шайн уьш готта постоянно цӀахь Ӏайла яра сан. Ну, цигахь Ӏайла дика ю церан, хӀунда аьлча мохк алсам бу, даьхни кхаба аьтто дара. Уьш Ӏийна, уьш цигахь. Дика ду, дика ду. А хӀинца хӀара ЦӀий-Ведана дуй, хӀинца баккхийчара оцу хене а, хӀинца хьуна цара дуьйцуш хаза хила герга а ду. ХӀара кхоллаялар муха дуьйцура цара ду, хӀара ЦӀий-Ведана кхоллаялар ду? ХӀара ЦӀий-Ведана хьалхалерчу асхьара хьадийцарехь, хӀокху чухь хьала, хӀокху чухь хьун хилла. Даккхий коьрташ хилла. ХӀо хӀара хьалабан некъ бац? Бу, бу. И некъ дӀа тӀехьа дукха эццахь хилла некъ, хӀинца и некъ тача а ю цигахь. Ахка ю, эццахь хилла некъ, хӀара дан дехьа ЦӀий-Ведана яц? Е, е. Доллах эццахь болу да, эццахь хьалхара вай хӀара вер бац? Бу, бу. Оцу тӀехула хьала хилла некъ. ХӀокху чу дӀа некъ ца хилла, просто вай тӀаьххьара беран. ХӀара хи вахьа догӀуш делла хилла хир бац некъ? Хи ма хилла, хи хилла. Хи хилла. Хилла. ТӀаккха хӀета оцу заман цара дийцара цара, масала, хьал имам ша волу йолчу хенахь цара Выселке бахкар нах бац, уьш хӀокху чу бахкуьйтуш хилла боху цара. ХӀокху чохь акхарой, черчий, хьакхарчий, уьш хилла бац дуккхаза. ТӀаккха хӀинца цуьнан мичахь оцу ЦӀий-Ведана цӀе тиллина аьлла, и суна ца хаьа, ну, суна хаьа, сайн хезнарг дийца. Хезнарг дийца, хезнарг. ТӀаккха хьалха, во время революции, хӀара ЦӀий-Веданахь берш красный хилла. А кхеллакхахь берш уьш белый хилла. Хилла. А цара хьал Веданахь хӀара Ведано ю, я Ведано тӀе хьалхе хилла иза. ХӀара ЦӀий-Ведана яц, хӀокхунна Красный Ведано аьлла. ХӀа, Красный Ведано. И аьллара цара. Цундела ЦӀий-Ведана. Тхан волчун кхечахь оцу сайн хезнарг. Ни иза. Эццара хьан йоккхина ЦӀий-Ведана алара цара. А, да, иза суна а хезна, и дика ду дона. А, дика ду, хӀара хӀинца оцу дӀадохадалле дона, хӀо юьртахь дона, баккхачара дийцарехь дона, цхьа иштта корматалла йолуш говза нах дона, латтана тӀехь, тӀаккха даьхни лелош, тӀаккха накхармозе лелош, тӀаккха дечиган белхаш беш, тӀаккха хьеранаш йолуш, тӀаккха чархаш йолуш, иштта дуьйцурий дона, цуьнан дерг дона, хӀун хаьа? Уьш суна дага да догӀийра, Элхчан хьалавер далаха тӀай дац. И тӀе дехьа маза меттигехь уй догӀу чарх яра, вайн ненавечун. Аккха Магомадов Юсуп. Фамили цӀе йоккхуш ди ала хьа дехьа. Оцу Юсуп и цӀе яра, цуьнан тхан ненан да хилла, паччахь заманчохь хилла иза, хӀо юьрт да хилла иза. Аккха оцун вар и, цун, оцун меза. Магомадов Юнус паччахь заман юьрт да хилла, хили? Юьрт да, тхан ненан да. Мега ду тӀа. Аккха, юха, аса дийцар, тхан нана дийцар иза. Иза паччахь волу тӀекхайкхина хилла, бан цхьа гӀехь цхьа дедолуш, денару таг хилла иза. Оцунна ца ваха бац, хӀун, со хӀунда хай хаьа, ша хай хӀотто ван, и лараш Ӏийша яц, цунна тӀе ца ваха бахара иза. Ах, и сайн дуьйцу хезнар ду. Нис духу, ни хьайн хезнар дийцар. Дика ду дан. Ара хинца хьала, и агӀо ю. А хьеранаш хилий хӀокху чохь, хи долу хи ма хилла? ХӀо ЦӀий-Ведана хьеранаш хилла. ДӀа меттиге лаха, дӀа хӀинца лаха ва тӀай дац, дӀа цхьа шовда ду, да, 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 да. Оцун дуьхьа Ӏаш вара Мухьаммад-Шерп ву. Оцун хьера, хӀинца тхо цӀа даьхкинчул тӀаьхьа яра иза. Яра, яра, яра. Цуьнан хьера яра. ТӀаккха эцциге хьалха юьртахь хилла Сайд бохуш, ца товхана, цуьнан хьера яра. Лекхара кӀотар яц. Эццахь вара, хилла Ӏаш цига, цуьнан цӀе хӀун хиллера? СаьӀд олуш. Оцу хин тӀехь болчу церан ден да хилла. Оцу СаьӀда цигахь хьера яра. Цунна лекха кхин цхьаъ вара, Темир Болат бохуш. Оцуьнан хьера яра. Темир Солтий? Темир Болат. А, Темир Болат. Да лекха никъ дӀасабекъа, да лекха ши, дӀадилла ой, ши ахка да. Е, е, да. Дехьарчу Ведана вайн ахка ал. Да, да, да. Сехьарчу, хӀокхуьнан Харчун ахка. Харчун. Эс юкъахь яра царна Ӏа дина мулихьа цхьа гӀишло цигахь. Эс цхьа оцуьнан хьера яра, шине агӀор тӀе тарту да, хи да. Оцу Товсолтана, цуьнах БелтӀе хьера ала. БелтӀе. Оцу Товсолтана да хилла БелтӀе. Бел. Юха хӀокху Нафта хьаваьлча сехьа агӀор хьа, юха эццахь оцу БелтӀе, оцу кхин цхьаъ хьера яра да, да, лекхо да тӀай да, дегӀо. Ай, да, да, да. Кхаччале лаха, да, хӀума йолчча. Эцу гуьйлехь яра церан хьера, шолгӀа церан. Цунна лекхахь, да, новкъа хӀотта, я цхьа йомча цхьа газ йохкуш. Е, е, е. И ворхӀ дийца тӀехьа ахча, оцу чохь Исмаиле хьера волуш. Кхин лекхар яц. Дида и цӀераш йохуш, и аьлча дика ду. Де, ресул. Кхаьлла дида, кхин цхьа ма ду. ХӀинца оцу хенахь дона, оцу динца адам дона, Далла Ӏамал еш дона, молланаш а, къеданаш а, иштта хӀокху юьртахь дона, дешна нах дона, хилла хир ма бу, и цӀе яккха а дона, баккхийчара муха дуьйцура, хьуна хезаш мила вара билгалваьккхина? Ну, хӀинца оцу хенахь цара дийцина къамел суна дагадагӀар дац, хӀунда ца догӀу, ца бен дац. ТӀаккха аса шайн цӀераш хаьа суна. Яхал тӀе. ТӀаккха ЦӀеведнахь эса меттиге вара туька яц. И туька йолчу оцунна хьалхе йолуш вара Сайдул бохуш долу цӀен. Дукха лакхара деш стаг хилла ву иза. И хилла. Юха цуьнан ваша вара, иза Веданахь вара, Сайдул вара, иза а деш стаг хилла. Юха ЦӀеведнахь оцу ван меже дуьхьал дехьа татугӀа яц, эццахь хилла Хьамсхан Мухьаммад бохуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏабдурахьман бохуш хин цхьаъ хилла. Верхотехь, тӀаккха Миттахь бохуш хилла. ТӀаккха Ахкалдехь эццахь хилла цхьаъ, Ӏабдурахьман бохуш, кхин цхьаъ Ӏабдулхьаким бохуш, кхин цхьаъ хилла, сайн дагавар. Дешна нах буш буй? ХӀаъ, ба, дешна нах бу. ТӀаккха вай зерате ван массо а адам тӀедуссуш. ХӀара Чопалов бохуш. Чопалов. Чопалов ван, и хилла. Оцу Чопалов хӀунда цӀе яккхача де, хӀунда Исрапил бохуш. Хеза. Оцу Исрапила ден да хилла, и Чопалова. ТӀаккха Кишин хьаьжа гуттар царна тӀе вуссуш хилла иза. Оцу ЧопалгӀа, ИсрапилгӀа тӀе вуссуш хилла Кишин, Дала де. ТӀаккха хӀо меттиге леххачохь, эццехь лакхара тӀе дору дехьаш Сайд-Ӏали, Салма бохуш, Адам бохуш, кхо ваша вара. Оцу Хьажин боху массо а цаьргахь, хьалхе цаьргахь яра, тӀаккха мел Ӏелам стаг велахь, тӀерекъа къона оцу Ӏеламнаха аса къарбора кхунна. Оцу вай устазана, цуьнан дика, цуьнан теш, цуьнан тӀаьхьабевллачун мурдаш бара уьш. ХӀинца дукха хьолехь дона, динца агӀо дона, вай хьехош ву, кхузахь ду вирдаш дона, Хьажи вирдехь бу, кхечу вирдашкахь буй кхузахь? ХӀокху эвлахь цхьана цхьаъ вац, Хьажи вирдехь ву. Хьажи вирдехь воцург цхьа а вац, вац? Зударий хир бу, хьал Ирсан юьртара воккха хьажа вац? Ну, иштта, балин шен цигара. Вирд дохуш хир бу, хир бу, хӀа. Бац. ХӀинца хьала, оцу Верхотехь дона, хӀинца оцу дехьа агӀо, сехьа агӀо, ЦӀеведа юкъахь хилла а цара, дӀасакхоьссина ма яра ЦӀеведа. Цундела хӀинца кхин алаза диссина, хӀинца оцу агӀо Верхотера а кхин дона, ала цхьа а вуй вай масала дона, и дешна стаг хуьлийла, я дона, я говзанча хуьлийла, я дона, иштта кхин ала тхо. Цигахь кхин хьуна вийца суна хууш кхин говзанча хилла вац, и цхьа говзанча, и вай шо юккъе далор дац иза. Ха, мегар ду тӀаккха, хӀинца хьалла, хӀинца цхьа хӀума эр ду вай. ХӀинца и халкъ Ӏер-дахар ду. ТӀаккха хӀинца керахь йолчу хенахь хӀокху юьртахь дона имамалла лелош, имам мила ву шу? Хан хӀокху хӀинца керахь йолчу тхан имам хӀокху юьртара ву иза, Амхьада кӀант ву иза, Абу-Султан ву иза, цхьа ара тӀе тхуна яьхна башха эццахь хьалавахана цигахь Ӏаш ву иза, ну, имамалла тхуна дерг тхан юьртахь ву иза. ХӀинца тӀаьххьалера дона, дешна стаг, имам иза а дона. И ву, хӀа, иштта. Дика ду тӀаккха. ХӀинца вайна ма-хаъара дона, адамийн Ӏер-дахарехь дона, паччахьан заманахь хуьлийла, цул тӀаьхьа хуьлийла, ну, коьртаниг паччахьан зама юьтур ю вай, халкъ дона, халкъ реза доцуш, Ӏедална къизалла дона, алсам яьлла дела, гӀаттамаш хуьлуш хилла. ХӀинца халкъ гӀаттамашкахь дона, хӀинца Шемал зама олу, цул хьалха, тӀаккха Шех Мансур зама олу, Ӏалбик зама олу, тӀаккха совет Ӏедал тӀедогӀучу хенахь, ю цул тӀаьхьа дона, кхечу дона пачхьалкхаша тӀемаш бечу хенахь, халкъ гӀаттам болчу хенахь, хӀокху юьртара дона, даа а лоцуш дона, немцойн тӀом болчу хенахь, дӀа а бахана дона, цигахь дона, даа а лоцуш дона, цӀа бахказа а, цӀа баьхкина а, иштта олуш хезий хьуна цхьа а дона? Дера, уьш суна хезна, тӀаккха хӀинца вай эвлахь, ас хьуна вийцина и Махьмад вацара, я паччахьан заман юьртда хилла. Оцуниг кӀентан кӀант Нуьрид бохуш вара, иза а дӀавахана без вести вайна. Муьлха заманахь вахана и? Иза 40-й годахь армехь вигна ву иза. Ну, 41-й, 45-й годахь тӀам тӀехь хилла-кх тӀаккха. Хилла. Дика ду. ТӀаккха юха цуьнан ваша вара Ӏазиз бохуш. Иза армехь вигначохь эццахь висна, юхал де, ахкал дехьа вара, Ахмаев бохуш хилла, цхьа оцу Виса бохуш. Оцун кӀант хилла. Цуьнан кӀант армехь ваханчохь эццахь висина ву. Цуьнан цӀе дага ца йогӀуш ву аша? Оцун цӀе ца... Дика ду, кхидӀа ала тӀаккха хьайна хууш дерг. КхидӀа ала, кхидӀа бийцала хьайна хууш берш. КхидӀа бийца боху хьайна хууш берш. Бо, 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 бо. Юха цул тӀаьхьа тӀаккха хӀо мет суга и пхо гӀайри, цхьа сайн бах вай хезна. ХӀа, хӀа, дийца, хезна дийца. Иза хилла, вай шича хилла, Ӏусма-Хьаьжа бохуш цара. Иза армехь вахана цӀа ца вена. ДӀа КӀотар Ӏаш бо, Мадашвар бохуш. Оцеран хилла, кӀант шича тӀера. Иза армехь вахана цӀа ца вена. ТӀаккха Мегар ду тахана хӀинца хьалла, хӀинца Шемал заманахь догӀун олуш, кхузара юьртара догӀун, дакъалоцуш хилла олуш хезний Шемал заман ма хилла вай? Шемал заман чохь? ХӀаъ. Оцу заман чу ца хезна суна. Цуьнан дакъалоцуш суна ца хезна. Ца хезна. Ца хезна. А, тӀаккха цул тӀаьхьа догӀун, Ӏаьлбик догӀун, Нохч-Мохкара догӀун, Нажи-Юьртара Ӏаьлбик-Хьаьжа догӀун, уьш ду. И ца хаьа, тӀаккха хӀинца Совет Ӏедал тӀедогӀучу хенахь кхузахь догӀун, тӀемаш хилла ду, охьар лахара хьалха гӀала гӀазкхий гӀерташ ши, дӀо лакхахь оцу крепость чохь болу гӀазкхий ваха гӀерташ ши, хӀокхузахь догӀун, красный полкаш йолуш догӀун, красноармеецаш ши, красный цӀе тиллина юрт хилчи, оцу хенахь догӀун, цӀераш яха а бевзаш буьйцурий цхьа? Ну, оцу хенахь хьуна церан цӀераш яха суна хуур дац, хӀунда аьлча со жима хилла. Не, не, хьо жима хиллехь, тӀаьхье догӀун, дуьйцуш хезий бохур ду ас хьуна. ХӀан, хӀан, суна ца хезна. Ца хезна. Ца хезна, дуьйцур. Ца хезна, тӀаккха. Сан юккъе хьуна цхьаъ дисар сан, иза уггар важный дош ду, хӀунда аьлча, тхан устаза ша волчу хенахь тӀаьххьара къайлавогӀуш цо аьлла бохуш, цо дуьйцуш хезна ду суна цхьаъ. Ала, ала. ТӀаккха шен мурдаш шен гулбина цаьрга аьлла цо. Шен, шен тӀерекъата Нуьре бахам бац цара. ХӀа, Нуьре. И лаьттах бевлла, цӀе йоьдина нах бу шен. ХӀа, хӀа. И олуш, и хезна суна цо. Дика ду тӀаккха. И хьайна хезнарг ду, и хьан ала бо ой. Да, да. Ну, цхьаммо хьахана ца дийца, ца хьахийта. Ну, суна, ас хьуна бийцина дехьара ца дӀалеха сан, уьш бац. ХӀа, хӀа, хӀа. Ас цхьа дуьйцуш хезна суна. ХӀа, дика ду. Дика ду тӀаккха, кхин цхьа ма, хӀинца вайна ма хаьара догӀун, оцу Ӏедал къизалло а, паччахь заманахь, совет Ӏедал тӀедеъча, хьал долуш нах бу, кулакаш бу бохуш, Ӏелам нах догӀун, молланаш бу бохуш, уьш догӀун, хӀаллакбеш, дӀабигина, тӀепиза, доьза байна. Иштта цӀераш яха буй хьуна кхузахь олу? Дика хезна суна олуш. Ала, ала. ТӀаккха хӀинца вайн эвлахь, эс лахахь, я, ас вайша хьахийна мудар вац. Вара. Уьш хьалха кхузахь Ӏийна ву, шо дохур Далла. А, и до лакхара до, оцу Хинджик отар мудар вуьцу я? ХӀа. ХӀа, тӀаккха? ХӀо метте ялла, хӀо эвлахь вара хӀара Хакиев гӀар боху. Уьш кулакаш хила, бохана хила бу. ХӀа, хӀа. Ас хьо лахахь, и хьера ю аьлла волу Абазатов гӀар бац, хӀа, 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 хӀа. Ас Махьамшер тен, хӀа, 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 нен даха. ХӀа, хӀа, хӀа. Уьш бохана чу салчахь хила бу. Бу, хӀа. ТӀаккха иштта. А молланаш бу аьлла бохийна баа буй? Дешна нах бу аьлла, дешна нах, молланаш бу. Дешна нах бу аьлла бохийнарш бу. ТӀаккха, хьайн дагахь цӀе ала. Иза ас хьуна вуьйцурий, Хьамсхан Мухьаммад бохург вац? ХӀа, во, во, во. Дукха лекхара дешнарг хилла ву иза. Иза вохийна Сибрех велла ву. ТӀаккха юха тхан юьртда волча дӀавехча, хьалха вай революционарца дуьхьал хилла нах бац? Во, во, во. Аса мотт бина, тхан да партиях ца хилла. А вуьйш уже хьан хьекъал волу аьлла цара, партия, партия долу тӀаккха. Ӏедална чӀагӀделла, хӀаллакдийр ду ша. Эс бар и партия, цхьабер партия болу, и бехболу нах хӀаллакбайтанца, оцу цхьаболчу хӀаллакбайтан. И тхан да цара материал елла, Сибрех волу, эццахь кхелхалуш, Сибрех. Иштта. Цхьа шо бекхе хан ца екхина цо. ТӀаккха дика ду. Цуьнан дов доьхна, шел деда хилла, хӀетахь тхан хьаэца адам вац, цунах цара хьалха витар хилла. ХӀинца кхин цхьа ма хатта. ХӀо юьртахь Ӏелам нах хиллехь, хьуьжарш хилла хир ма ю, хьуьжар хиллий дона, мутаӀеламаш Ӏамош. Хьуьжар юй, мутаӀеламаш Ӏамош. ХӀетахь мутаӀеламаш Ӏамош хилла вохуш иза. И церан хилла мутаӀелам дага бац, да, арадаха ваца ГӀайба боху, иза а хилла. ТӀаккха Элтамир бохуш вара, хӀорачух Бирма боху, иза а вара, ярташкара кхуза бахаш ма хилла. Уьш хилла хӀинца, царна хьоьхуш хилларг. Иза хӀинца хьуна цӀенна ала ваьхьар вац иза. Эхашбейтара хилла, иза царна хьоьхуш волу Жабраил боху. Жабраил. Уй оцун цӀе йоккхуш хилла суна, юха эвлахь царна хьоьхуш, Эвлахь молла дукха суна хезаш хилла вац. Ну, хьайна хезнарг ала дезаш ву, ца хезнарг вайшимма ала йиш яц вайшимма, бакъо яц. Ахь дика ду дона, хьуьжарш дона, хӀора юьртахь хилла. Иза наха олуш хезнар ду. А, хезнарг. Церан кхокхун церан дагадахар, и ду. И дукха коьртаниг ду. ХӀа, дика ду. ТӀаккха хӀинца вайна ма хаьара дона, иза баккхийнаш шу дӀабоху, цул хьалха зама ю. ХӀинца и вайн ма хаьара, 1944-чу, 23-чу февралехь вай нохчийн къам дохийна. Оцу хенахь дӀадохочу хенахь мел хан хилла, и дӀадохуш долу сурт муха гина хьуна дийцахь? Тхоьтахь тхо дохуш хилла долу сурт, оцахь сан 8 шо хилла, бархӀалгӀа хилла со. Аккха тхо дохуш суна дагадогӀу, хӀокху вай бахана цара хӀара вай кӀотаршкахь берш бац вай бийцина. Уьш берг тӀегулбира цара, учение ю аьлла. Уьш леррина юьртан бега хьавалийра цара. ТӀаккха цул тӀаьхьа бахана цара, оцу дохочу, оцу шовзткъе, хӀунда аьлла? ДоьалгӀачу шарахь. ДоьалгӀачу шарахь. Оцу февраль баттахь, 4 февраль. 23 февраль. Оцу дийнахь бахана цара, дохой май бахана го тесна цара. Собрание ю аьлла, да, аса хьуна виций кулак хилар вац. Во, во, во. Аса кертахь гина сельсовет. Оцу чу гулбина нах цара, эса мел гонах дехьа литтарш юкъахь ма хила гӀазкхий ваха ховшийна. Хир бу де, хьалха. Дирес бахана цара, гон гуш велла цара. Эса мел дага хьалийца. Ахка цхьацца юкъе вотта шиш сал де дехьа, дехьа вон. Междиг чу боьтту, бегги уьш. Ахка, хӀетахь кхузахь вайн цӀахь вара, йинтий кхелхина, Ӏела бохуш вара. Дала декъала. Ахка, юха, Ӏусан, аьлчи, Жунайд бохуш вара. ТӀаккха иштта цхьаберш цара хьалавай зенах лелаш берш бац. Уьш а цара дӀахецна вара ша. Оцу тхан нана дийцара ша эр бара, цхьаьнгга, Ӏела бохуш, Ӏела, хӀокхе ма теша, тешнара берте хьуна аьлла. Шайн герса, шайн вара обарг вара иза аьлла. ДӀавала яла, кхара хӀума йир яцара вай. Оцу тахана вай тхо доху даьлчахь кхана, тахана уьш хьалха дӀабигира цара лийча уьш. Ахка цул тӀаьхьа тӀаккха ду хьуна, тхо оцу Ӏуьйранна ду хьуна тӀаккха. Суьйранна вай керта гӀазкхий веана, переводчик вара цхьана. Йоккха стаг элна, йоккха стаг элна, тхан да тхоьга хьагур воккхачун тхан 16 шо бен дацара. Йо, цо элна, цуьнга хьо Сибрех юьгуш ю. Кхана вет ша машен яйтур ю хьуна. Хьайн тӀеюху хӀума, хьайн яа хӀума, и бен кхин хӀума хьан ма эца. Юха Ӏуьйранна тӀаккха са хилла тӀаккха, нанам шен кечам бен дӀа а ца йижа. Ӏуьйранна са хилча, уьйтӀа машен, аьлчи, гӀазкхий баьхкина тӀаккха, цхьана переводчик вацара. Цара хӀинца хасонна собирай, собирай, цара и дийцар дош дагадоьлху. Эметта цхьа машен ца е, цхьа хӀума ца е. Оцу буьйсанна вай кертахь буьйса йоккхуш бисина суьйлийн зударий бара, 13 зуда яра. Уьш 13 араяьккхина цара, оцу 13 мо хьаьта хьалха лаьрра вай ганеш вай даккхий ма хилар. И 13 ганеш оцу цара дӀалахь ву, эцу хьалха школа хилла меттиг яра, эццахь ву цхьа марта ву. Иза вора эццахь ян. Эццахь оцу 13 зудчий 13 гал ялта ваха дахьийта оцу гӀазкхаша. Иштта эццахь тхо мушти тӀехьа ву, тхо вахьдигира цара. Шу гӀала дӀадигина хир ду, цигара дӀа мичахьа кхечи шу дӀадуьгучу хенахь? Тхо цигара дӀа тхо ма долху, тхо Лениногорске кхечи, Восток Краснодарской области, город Лениногорск. И дахчий бора, уггаре дальний точка яра иза. Эццахь деккхира кхо 13 шо. А цигахь дона Ӏер-дахар долчу хенахь, баккхийчара хӀун лело хууш-м ду вайн юкъарчу ритмехь. Дахар муха дӀадахара шу цигахь дона? Баларш хилира шуна, бисдарш дона, болх беш дӀа лелла хир ма бу? Цигахь вон тхо дӀа ма кхечунехь, тхо цхьана казармай чу дийсси. Хьалха римсенаш бац, цу ден уьш Ӏамош. Яра цхьа вай кегий машенаш яц дийр. Яра кӀоччо дуьйна, цхьа оьла уьш яра, вахьа уьш беш Ӏамош бара цара. Тхо оццу ван дийсай. ТӀаккха 2 метр ло ду. ТӀаккха тхо дӀа циге марх бутт дӀакхаьчча циге, тӀаккха йоьзучун машен салаз яц, ор лай лекха хиларна, юкъа ган ца гора. И буьйса оха арахь яьккхина, нах цӀераш летийна. Оц шелан 40 градусов мороз. Массо казармашна тар ца дели. ТӀаккха цул тӀаьхьа тӀаккха дӀасабийка цара, цхьаверш хьуьлх бегина, вуьйш горда гӀаьхьа йоккха вуй, геха маьӀӀе бу, тхо тӀаьхьа сехьа битина. ТӀаккха здоровый берш шахта чу боьхкина. Эццахь йолу шахта, цветной металл ян доккху яра иза. Оццул чохь лоьраш ала, шарахь оццул чохь болх бинарг силикоз йолчу аравер вац цо. Ну, да. Дуккха йолу цхьана хенара адам вай, эггара вай бац. Уьш оццу хӀаллакьхилар сельхозхилар. Пехаш тӀе дона, и хӀур латар дона. Даш дац, оццу ца ешара, кӀугалний еша, кхин ерг еша, и ца ешара. Оццул пехашка да дой, пхьаьрш. Дихана дӀа а йолу билгар. Шух дона цхьа а варий оцу шахтехь болх беш, шух? Хьан дехойх шух дона. Оцу шахтехь шух цхьа а варий болх беш? Тхоьха вара. Вари. Тхан ваша ву оцу чохь болх бира. ЦӀе яккха? ШолгӀачо бира, цо бан, иза по сельхоз велира. ЦӀе яккха дона цигахь болх беш? Зайналбек, Зайналбек, Мациев Зайналбек вара. Важа Мациев Мухьаммад вара. Оцо шин шарахь бен ца бира суо а. Аса оцу чохь нийсса ялх шарахь болх бина аса. Дукха а бина оцу чохь? Бина. Шо дина хьаза буреш тухуш вара. Аса сначала аса болх бира, бригада, цхьана бригадир тхан Зайналбек тхан ваша вара. Йо, гӀаьхсаьрга болх кере бийрачахь, со тӀаккха сайна ваьлла. Со дуьххьара чу вахара хьуна 22 ноябрь 50-й год. Дуьххьара смена юьйцура. Со чу воьдуш оцу и лифт дац, оцу чохь бара, валах бара, белхалой мерочкан гӀазкхий. Оцу мерочкан соьга тӀе а беана, цхьаьна беана, куда ты лезешь, аьлла. Это же гроб, аьлла. Ты молодой, иди куда-нибудь учиться, поверхность работает. Со волу мичара и хьалаца корта а боцу. Иштта вахара со балха веза чу вахара. Йо, цул тӀаьхьа дохана тӀаккха иза, аса оцу бригадехь болх бира аса кхаа шарахь. Юха со сайна ваьлла тӀаккха. Со сайна ваьлча, оцу тхан рудникехь 4000 сов белхало вара, аса хеттара массо белхало 4000 велла соьга, 4000 сов ваьлла. Оцу 4000 белхалочу юкъахь, сайначул лекха, аса чул лекха зарплата оьцург вацара, тӀаккха сайначул лекха выполнение процент оьцург вацара. Суна тахана дагаяра, суна, сан годовой средний сан процент яра сан, 156% яра сан. Ахка со нохчо волу дела, заман цхьаьнца бага ца веккхира цаьрга. Нохчо волу дела. Ас директоре тӀе вахара, эла, хьан интерес вообще я юьхьун. ХӀинца санна хилча къарлур вацара хьан, ахка хьан белхо дика болу хьан бу, ца бу аларца вообще понятие я юьхьун. Цо хьакхайкхина начальник отдел труда. Тахана сан дагадогӀу суна. Цо хетта и ма баьхьа шуна. Да, я вон, он прав, он передовик рудника, эла. Но мы его оставили, местком его оставили. Да, у него два месяца был профсоюз не оплачен. Нужно отнести к всему честно. ХӀара цунна витар шах бухьа, со витар гӀазкхи вацар хьайбар. Цунна дацар нохчо волу дела. Иштта цул тӀаьхьа тӀаккха со юха отпуске ваха, 57-й год ду кхуза. Ах отпуске вахча, эшна гӀишло яра цигахь хьалха, цӀа дахкар дог диллина. Иза айса эцча мехала, эха меха дӀайилира сиххо цӀа вала аьлла. Ах эцу отпуске вахханчара со цӀа веара цигара. И шу цӀа дахкале дона, шу доцурш ду, кхечу ярташкара а, кхечу дона, шу гергарло доцуш, кхин нах барий шуьца цигахь Ӏаш, шу колхоз ярий шу цигахь, я? Колхоз яра, колхоз. Колхоз яра, колхоз цӀе дага йогӀу хьуна? ЯгӀа. ТӀаккха оцу колхозехь шу доцурш кхин нах барий, фамилия, цӀе яккха? Болх беш вайна, эвлан цхьа ши семья яра. Эцу арта яра семья яра, вот, эцу ваьш вара ма, Жабраилов Мовсар бохуш. ХӀинца лом айла вара кӀант вон цигахь. Церан доьзал бар барий? Бара, уьш. Шу юьртара боцуш. Юьртара аьлча, и Мовсар вон хӀета. Вара. Юьртара цуьнан цӀахь цигахь ван вацара. Кхин нах барий кхечанхьара долуш шу цигахь? Цигахь, вот ЦӀеведанара бен, эццахь кхин нах бацара. Бацара. Бах йоккха колхоз яцара. Яцара. Да, яцара. Цхьа гу бар тхуна юкъа лерина йора цунна, эцунна тӀехьа яра колхоз яцара. Шу да-нана дона, шу да-нана хӀун белхаш деш дара шу дона цигахь-м дона, оцу заводехь хилла шуна? Цигахь заводехь вара хьуна, и оха хьабаьккхина болу руда яц. Иза, оллох, уьш 16, суна дага 16 горизонт яра ша, цара, и цара горизонт ала чохь. ХӀара между каждый горизонт юккъа 40 метров яра. ТӀаккха ас болх бина, кӀоргал ас болх бина меттиг яц, где-то около 700 метров. КӀорга оццул вух болх бина аса. Оцу чохь масийтта участок, оцу чохь лелаш электровоз чу, уьш тӀаьхьа кхийза гӀехь, и гӀехь хӀинца, хӀокху шу шиъ талла яра, иштта тӀаьхьа дог леташ, я руда дӀакхийра. И руда дӀа дехьа цара, оцу бункер чу вахкар, бункер гӀала цара. Оцу чуьра хьалабоккхий цара, дехьа цхьа кхин гу бара, оцу гухь цара йина обогатительный волуш фабрика яра. И тӀулг бац, и охьуш переработка яра цуьнан. Оцу цара переработка йинчул тӀаьхьа оцу юккъехь чекх туннель яра оцу гуфнан. Оцу чохь через транспортер цара, оцу транспортер тӀе йина. А лента дац? А, да, да. Оцу дехьа маьӀӀехь свинцовый завод яра. СТС оцу вай поппар ма вара, шу. Иштта тӀулг кхаччалц вара сан. И ца техьа передавать дора. И эцу передавать, оццахь царна оцу вешахь бохтар вара, тӀаккха эццахь шайн холчу хьаяьккхара цара. А, мега. Деши даккха. А, да, да. Доккха даг, хӀара яра, дашнар доккха. Да, да. ХӀара шу муьлхачу шарахь цӀа даьхки шу дона? 57 год даьхки. А бутт ма дагабо? И бутт бага вацун, август бара бохуш ву. Август, ну, август белахь, аьхке чекхйолу хан ю, гуьйре юлу хан. Айн шу тӀедаьхкинчу хенахь хӀо бухахь дона, кхечу къоман нах баа барий? ХӀо бухахь шуьйрий бара. Бара. Шуьйрий. Бара. А уьш дона, шуна хӀусам елирий цара, я дона, шу хьа ма даьхкина дӀабахара уьш, я дона хьебелира уьш? Уьш дӀа ца боьлхуш дуьхьал бевлла бара цара, дуьхьал тхуна закон тхуна, указ доккхуш цара, Шуьйта районна, Вилка районна, Нажи-Юьрта районна хьа ца еллера. Цара вайна делларг Кизляр яц, Хасавюрт, Кизляр и яра. ТӀаккха оцу тхан ваша Мухьаммад дицка уьш цӀа баьхкира, Таварнаькъан тхо маршах, цунна тӀаьхьа веара. Оцо гӀала Аргунах шайна дуьхьал вела гӀазкхи вара бан, транспорт машинаш ялош. ДӀадуьйла Кизлярехь, Хасавюрт меттахь еслаьш квартираш ю, белхан меттигаш ю, тӀехалда шайн барат Ӏайла ю, шайн чу дахча хьан довша. Цхьана дӀа ца вира, ца ваха вара, тӀаккха, ну, чорц вара, дӀаваха гӀазкхи куьг латта. ТӀаккха массо а шайн-шайн цӀа хьала ма гӀиртина. Белхан гот хӀотта гӀазкхийн суьйлийн пост яра. Уьш тергал ца нохчий хьа цӀа баьхкина. ТӀаккха суьйлий бевлира тӀаккха. А шу тӀедаьхкинчу хенахь юьртахь дона, суьйлий дона, сельсовет, председатель сельсовета а дона, беллой ма бара. Уьш олуш дона, хазарий дона, председатель сельсовета мила ву, тӀаккха колхоз председатель мила хилла, и цӀераш йохуш дона, и дагавогӀу? Иштта и ца хаьа суна. Ца хаьа. И ца хаьа. ТӀаккха и суьйлий дӀа муьлхачу шарахь боху, шу 57 августа тӀедаьхкинчу хенахь? Ну, уьш жим-жим дӀаихира уьш. ДӀаихира, дӀаихира? ДӀаихира. ДӀаихира, гой хьуна цара динарг хилла. Вай дохийна, дохийча, вай верге бахана, царна гулахь бисина, бежа дийш, хьан яги бохийта. ЦӀа даьхкина тхуна, хьал еттен цхьа догӀа, цхьа суд делира цара. МастагӀа кхерчкъус вай гӀишло яц. Оцу мах белира цара суьйраш дӀа. И мах белла дӀабахийтина цара. ТӀаккха шу цӀа даьхкинчул тӀаьхьа шу Ӏер-дахар дӀа муха доладелира дона? Шу дӀанисдала дезаш ма дара шу дона? Ну, вай арадахар гой хьуна, цӀа даьхкинчу хенахь, хӀинца цигахь сан специальность, масала, со бурщик вара девятого разряда. ХӀинца цӀа даьхкинчу хенахь, сан специальность яцара. Кхузахь яцара, гӀала ваха везар вара? Сан специальность хӀун яра, белца латта. Белца. Иза я диг яра, это со хӀума хууш ваца, тӀаьхьара Ӏемийша. ТӀаккха со плотник Ӏема, неӀ кур да Ӏеми сан. Йо, цул тӀаьхьа тӀаккха дохьун 64-й года. Со Гуьмсе автошколаш геш вахара тӀаккха. Эццахь аса автошкола, тхо тигас 36 человек вара. Царна юкъахь со цхьаъ отличник чекхвора. Эццахь и специальность яьккхира сайна. Цул тӀаьхьа дуккха шофер болх бира. Шофер болх бира. А вуьшта сан болх беш тӀаккха. А колхозехь шофер варахь варий? Колхозехь беза ас. Кхузахь бац ас. Ас кхузахь, лесхозехь бира боху шофер боху, тӀаккха сельхозтехникехь бира. Введенский ото коьрта царна чу йогӀуш лесхозехь бира? Бира, бира. Бира. А хӀинца кхуза хӀара муьлха колхоз юкъа йогӀуш, керахь йолчу ханна хӀара дона ЦӀийведар? Я совхоз ю? ЦӀийведар, вохочу ханна кхуьнан цӀе Чапаев яра, имени Чапаев. Колхоз имени Чапаев яра. Яра. А хӀинца? Юха хӀинца, юха тӀаьхьа тӀаккха Хрущев вац? Оцо ерриге хьал мохк биа гӀо цо цхьаьна туьйхира цо, дӀанехьара цхьаьна туьйхира, хӀара хьал йолу хорчу дина, марчу дина вац, хӀара вахьа бен год харч, хӀара цхьаьна туьйхира цхьа колхоз йира цо, хӀара Ленин колхоз яра кхара. Ленин колхоз ю, дика ду тӀаккха. Юха Ленин колхоз тӀаьхьа тӀаккха гуттар шофер боху бан, орда ма дийра. Эццахь оцу председатель вацахь йинчий ву имам боху, цуьнан фамилия йицйина суна цуьнан, Исламов. Ислам, имам, йинчий волуш. Оцо леъна со ЦӀийведар юха бригадир ваийта тӀаккха. ХӀара тхан бригада яра, цкъа яц хӀара передовой хуьлуш. Ас цхьаьна те харцо ца йийцара, болх бинчара ас наряд яздо, цуьнан фон хьалаву, цуьнан Дала хьакха, ас аьлла а дой болх бора, оцу ас кхузахь болх бира хьуна шина шарахь. Оцу шина шарахь цхьа колхоз бригада первое место яра, хьалха третье место хилла. ХӀинца хӀокху дӀа дона, дӀадодалли, юха тӀедаьхкинчарна дона, баккхийнаш дона, жима, ликвидация безграмотности бохуш, баккхийчара дешийта гӀерташ, дӀадодалли дона, хьо деша ваха ха йолуш ца хилла, пхи шо бора ахь дӀадохочу, пхи шо ду бора ахь дӀадохочу хенахь? Муха? Шу дӀадохучу 5 шо ду бохурий хьайн? 8 шо ду. 8 шо. Хьо муьлха хенара ву? Год рождения дагаяйта? Сон 90 вара, хӀинца 82-й ваьлла, ца ваьлла хаьа. Ну, первый, иштта второй хир. Муьлхачу хенара ву? 1900 какой год? ХӀинца язъяьрчийн 1933 ю, а сан цӀена ерчийн 1935 год. 35, а? Мегар ду тӀаккха? Ну, месяц бутт ца хаьа. ТӀаккха кирахь йолу паспорт тӀехь ду 35 ю? 33 ю. А, 33. Со шахта чу балха воьдуш, со дегӀан взрослый вара. А хан лахара. Хан лахара. Со чу ца вахийта вара. А, тӀаккха ду, ха ю. ТӀаккха лоьраш тӀе а вахана, ас тӀаккха сан хан нийса яц аьлла. Мел яц, ас аьлла дӀаелла цо схьаваьлла, справка. ХӀетахь вай хӀинца метрический уьш яцара. Яцара де, хилла хир яцара. А, аьллара яра хьан хан. Аьлла хир. ТӀаккха иштта и хӀума ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀинца ахь догӀана, хӀинца олуш хаза дацахь, хӀусамнана цигахь ялийра ахь я цӀахь ялийна? Цигахь ялийра. Цигахь ялийра. Ахь догӀу хьан хийра догӀу. ТӀаккха цигахь доьзал болуш цӀа веарий хьо? Цигахь доьзал цхьа йоӀ а, кӀант дара цигахь. ЦӀа дера. ТӀаккха хӀинца кирахь волчу хенахь маса доьзалхо ву? ХӀинца доьзалхо хилла а ца Ӏаш, хьан бераш хир ма ду хьан шорта? Бераш ду шорта, душман тӀаккха хӀинца. Сан доьзалхо, и церан шиъ кхелхина хӀинца, Дела бохуш. Уьш пхиъ волуш ву хӀинца я. Ву. Оцу телханчу шина шайн доьзал бу шайн хала. ХӀусам, зударий бала шайн хала, шайн хӀусам. Дела дукха боху шайн массарна. Дика ду тӀаккха, хӀинца кирахь йолчу ханна догӀана, хӀинца шух догӀана, хӀинца хьан доьзалхо юьртахь догӀана, цхьана балхахь баа буй догӀана иштта? ХӀо юьртахь, оцу сан доьзалхо и цуьнан тӀаьххьара кхелхара Жабраил бохуш вара. Оцу, иза юьртахь боху вера цо хьайна. Фамилия Мициев Жабраил. Жабраил вара иза. Иштта доьху. Главное, вай цхьацца юккъехь цхьацца цӀераш ца яхла вай. Цхьацца ма ю юккъехь непонятно. Иза оцуьнца хьалха къийсалуш вара цхьа накъост. ХӀара вахана хьала вала ву кхуьнца генерал Алсултанов бохуш. Цу я Алавдинов бохуш. Алавдинов. Хьуна дагавогӀу. И вара кхуза Кадыровгара ваийтар, вари вара цара. Да, ну, да, порядок. И волчу хана цо выбораш ца яхьча ваьхьар вац, аьлла, юьртахь выбораш хинчу. ГӀазкхий гонахь наблюдательш хӀиттина цо. Иштта юьрто хаьржира иза. ХӀетахь оцу гӀазкхаша аьлла бахара, суна-м хаа бахара боху. ХӀара санна честный выбор Россехь цкъа а хилла яцара боху. ХӀокхара прописка воцург чу ца витара хӀара. Витара оцу вукху хьуна битинарш бац, аса цхьа доцо тӀе а кхоьллина. ТӀаккха веданахь уьш Кадыровга, вара хьалабаьхкий, Аппига. Уьш Кадыровга дӀабахана, компенсаци кхачийта и аьлла цара. Эс дӀавеккхира ца бала. Амма иза рицкъ ца хилла цигахь. Я суна дӀавеккхина хаза хетара. Парат ваьлла ван иза, дӀавеккхина. Суна дӀавеккхина хаза хетара. ТӀаккха хӀинца кирахь йолчу хана догӀана, хӀинца хӀокху догӀана, хӀо юьрта Ӏийведанахь догӀана, хьан доьзал бу, кхин цхьа а хӀинца хьан вешин доьзал, тӀаккха я